Ӟечбуресь, студиын Александр Бикузин, тодмато ӵукна иворъёсын. Элькунысьтымы 300 пала гурт школаосын интернетъя туж ляб. Меӵак вераса, со воксё ӧвӧл шуыны луоз. Шугъяськытӥсь ужпумез вормыны юрттыны кулэ федерал программа, но сюрыны быгатозы-а отчы вань кулэяськисьёс? Светлана Вахрушева вуылӥз Алнаш ёросысь Байтерек школае но тодматскиз та гуртысь югдурен. Алнаш ёросысь Байтерек школалэн кивалтӥсез котькуд ӵукна компьютерзэ лэзе. Интернет усьтӥськытозь но электрон амалэн ыстэм гожтэтъёсты лыдӟон понна Сергей Шушпанов быдэс школаез котыртыса вуттӥсько, шуэ. Почтаез усьтыны, письмоез, гожтэтэз. Мон сое зӥбыса кельтӥсько, кошкисько территориетӥ, гаражъёс милям бадӟым, татын ужаськом, ужасьёсы трос. Или уроке ке вань, зӥбыса кельтӥсько, урок ортчыса лыктӥсько, или со усьтӥськемын, пичи ке гожтэт, бадӟым ке мегабайтэз, со берга-берга но и уг усьты ни. И тӥни озьы ужаськом, туж секыт. Та школае интернет вуэм дырысен солэн ӝоглыкез ӧз воштӥськылы. Туннэ со 128 килобайт. Котькудӥзлы валамон кылэ берыктоно ке, туж ӧжыт. Нырысь ик секыт ужаны дышетӥсьёслы. Кабель кузя лыктӥсь интернетлы сяна, толэзьлы быдэ модемлы 600 манет тыроно. Сотэк вотосэ пырыны но ӧз быгатысалзы. Али вань электронный журналъёс, электронный детский сад, электронные дневники, и дышетӥсьёслы туж шуг ужаны, туж шуг ужаны. Потому что ваньзэ со нуналлы ик пуктылоно, заполнять кароно. Соин ик троссэ асьсэос уже асьсэлэн интернетъёсынызы, личный интернетъёсынызы ужало, дорысьтызы нулло. Школалы но отдельный интернет платный басьтӥм ни, сотэк ужаны уг лу. Шугъяськытӥсь юанэн Сергей Шушпанов вазиськиз Александр Бречаловлы, Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Алнашысь калыкен пумиськылыны вуылыкуз. Кивалтӥсь оптоволоконной нимаськись герӟетъёсты лэсьтон программа сярысь вераз. Отчы шаерысь 200 гуртъёс пыремын, 54-аз ӝоглыко интернетэз ужазы куто ини. Большая программа с Ростелекомом. Мы сейчас переговоры ведём, в том числе и с Мегафоном. В этом году восемь населённых пунктов по программе устранения цифрового неравенства у нас добавили вне плана. Сейчас мы ведём переговоры о расширении там работы, сотрудничества с Ростелекомом в этом направлении, чтобы они протягивали оптоволокно, особенно до небольших населённых пунктов. Работа эта ведётся. Байтерек гуртысь школа программае сюремын ӧвӧл, но кивалтӥсьёслэн осконзы вань, со азьланьтӥськоз шуыса, соку тросгес гуртъёсы ӝоглыко интернет вуоз. Светлана Вахрушева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. 11 сюрс манет 2015-тӥ арын, 12 сюрслэсь трос кылем арын. Шорлыдын та мында коньдон быдтӥз котькуд семья одӥгзэ пиналзэ школае дасяны. Нырысетӥ гырлы шуккытозь толэзь кылемын на, соин валче анай-атайёс понна нош ик пӧсь вакыт кутскемын. Секыт улон югдуре сюрем семьяосысь нылпиосты школае дасяны юрттозы быдэс элькунэн огазе кариськыса. Кылем толэзьлэн пумаз Удмуртиысь вань ёросъёсын «Юртты нылпиез школалы дасяны» нимо акция кутскиз. Проект улсын вань мылкыд карисьёс шуге-леке шедем семьяосысь нылпиослы котыр тӥрлык люканы ӧтё. Акция 30-тӥ гудырикошконозь кыстӥськоз. Юрттэт возьмась семьяос трос Вавожын. Солы луыса отын арлы быдэ таӵе ужрадэз рос-прос ортчытыны тыршо. Ми вазиськиськом индивидуальный предпринимательёслы, ми вазиськиськом сельхозпредприятиослы, кин быгатоз юрттыны маин. Возьмаськом ми школалы тӥрлыкъёс, конечно, выль маръёсты ке. Озьы ик вайыны быгато ми доры использовать карем тӥрлыкъёсыз: портфельёс, школьный форма, пыдкутчан, со мед луоз умой состояниез. Туэ лемтэй энцефалит диагноз 21 муртлы пуктэмын, лемтэй боррелиоз — 30 муртлы. Та дырлы тазалыкез утисьёс доры вир юись нымы-кибы куртчиськем пумысен эмъясьёслы юрттэт курыса 12 сюрслэсь ятыр улосчиосмы вазиськылӥзы ни. Соос пӧлысь кык но ӝыны сюрсэз — нылпиос. Вазиськемъёс тужгес трос Ижкарын, Можгалан, Воткинскын, Глазовын, озьы ик Алнаш, Шаркан, Дэри, Якшур-Бӧдья, Кез, Пичи Пурга, Дэбес, Балезино, Ува ёросъёсын. Ӧнерчиослэн верамзыя, эскерем нымы-кибыослэсь ог 5 процентэзлэсь лемтэй энцефалитлэн вирусэз шедьтэмын, 39 пала процентэзлэн боррелиоз шараямын. 13-тӥ гудырикошконэ Воткинскын Евразилэн карын уянъя кубокез понна но триатлонъя ӵошатсконъёс улсын ВИЧ-инфекцилы эскеронъя ужрад ортчоз. Отчы вань мылкыд карисьёс пыриськыны быгатозы. Карысь Юбилейный культура юрт вӧзын но шор площадьын нимысьтыз палаткаос ужалозы. Акциез радъясьёс ужпум пукто улосчиосмылы ВИЧ-инфекцилэн шаерамы ӝог вӧлмемез сярысь валэктыны, эскериськонэ уногес карын улӥсьёсты но куноосты кыскыны. Котькудӥз чакласькем мурт пичияк кузьым но капчи мылкыд басьтоз. Росгвардиын ужасьёс но инкуазез утёнъя министерствоысь ӧнерчиос огазеям рейдъёс радъялозы. Та эскеронъёс улсын нырысь ик учкозы, вань-а пӧйшурасьёслэн кулэ луись кагазъёссы, соос пӧлын лицензия, озьы ик пыӵалэз возьыны лэзись документъёс. Бадӟым саклык висъяськоз аракы юонлэсь алонлы. Кудӟем йырын ӝегатэм пӧйшурасьлэсь пыӵалзэ конфискация амалэн талалозы, озьы ик та вакытэ тросгес луизы пыӵал ыштон учыръёс. Сыӵе пӧйшурасьёс вылэ уголовной уж ӝутӥське, ивортӥзы Росгвардиысь ӧнерчиос. Тылобурдо вылэ сӥзьыл пӧйшуран шаерамы 19-тӥ гудырикошконэ кутске. Соин ӵош огазеям рейдъёс но. Йылпумъяське сӥзьыл пӧйшуран 15-тӥ шуркынмонэ. Ӝук понна нюръяськонэз лыдэ басьтоно ӧвӧл ке, Ижысь Кызьпу арамаын виль праздник умой, капчи мылкыдын но шулдыр ортчиз шуыны луоз. Мийым сяме пыӵам ужрадэ 3000 пала калык вуылӥз ке, туэ радъясьёс пусъё, трос луоногес. Люкаськемъёсты шулдыртӥзы удмурт фольклор коллективъёс, удмурт эстрадаысь кырӟасьёс. Кин та нуналэз капчи, задор но сэзь ортчытоз, со быдэс арзэ йӧно улоз. Туннэ, 2-тӥ гудырикошконэ, асьме удмурт калык пусъе дано нуналзэ, виль праздниксэ! Ура! Ужан нунал шоры учкытэк, Кызьпу арамае калык люкаськиз ик. Дышем сямъя выль емышъёс понна Инмарлы тау каризы. Праздник кутскиз выль ӝукез вӧсян бордысен. Остоно со вылысь бадӟым Инмаре, югыт мукылчине. Тани вашкала сямез утьыса, вӧсяськыса но шулдыръяськыса, виль праздникез пусйиськомы. Тау, бадӟым Инмаре, тынад ӟеченыд валче сютэм ум улӥське, кеносъёсмы но ӝӧк вылмы буш ӧвӧл. Туэ пӧзьтӥськом ӝук кык пӧртэм кеньырлэсь, соин ик малпасько, кашамылэн туэ шӧмыз воштӥськоз но, эшшо но ческытгес луоз шуыса. Кеньырез но, лыдыз но вошъяське, туэ ӝукмы туж, туж трос пӧзьтэмын. Малы ке шуоно, арысь аре калыклы ӝук уг тырмы, соин ик туэ кык полэслы тросгес пӧзьтӥмы, мон малпасько, туэ тырмоз ни шуыса. Нош ӝук понна зэмос нюръяськон пуромиз. Та пумысен интернет вотэсын пӧртэм пумо веранъёсты но адӟыны луэ ни. Сурет зэм но 90-тӥ сютэм аръёсты тодэ вайытӥз. Пусйытэк ӧз кельтэ арлыдоос. Угось вашкалаослэн та праздник одӥгез тужгес дано нуналэн лыдъяськылӥз. Виль нянь пыжо куд-ог ке но марым каро вал, вандо, то ли курег, то ли ӧш вандо вал, ну, вообще, ну, вань виль сӥль, ваньмыз виль марым мед луоз шуса. Ну, Инмарлы вӧсясько вал со, обязательно со тэк уг луы вал. Возьмаськом вал та празднике, туж возьмаськом вал, малы ке но. Так, особенно деревняын праздникъёс ведь гужем туж ведь ӵем уг луыло. Уж трос, уж трос, со ужез вӧсяк ужано, гуртын но вуоно, бусые но мыноно, колхозын ужано, ваньзэ сое ужано ведь вал. Ижкарысь «Ӟардон» ансамбльысь песянайёс котькуд ар сад-бакчаысь емышъёслэсь лэсьтэм киужъёсын вуылӥзы. Туэ, жаляса верано, кабачкимы гинэ но ӧз удалты, пе. Озьы ке но буш киын ӧз вуэ. Таиз вал, кабачокез усем ини тӥни пыд улысьтыз. Зверобой, сутэр куар, виртурын, бутник, мелиса, зоро-куазь емышъёслы ӧз ке, турынъёслы будыны сётӥз. Татын туж трос эмъюмез, 77 пӧлысь, котьмаиз вань тӥни отын, кыӵе чай юэмед потэ, маин чай юэмед потэ, ваньмыз тани татын турын эмъюм. Туэ Ижкарысь Кызьпу арамаын виль праздник 17-тӥзэ ортчиз. Со зэм но сяме пыӵамын ини. Ижын но шоркарлы матын улӥсьёс понна та нунал пумиськыны ватсаса муг но луэ. Анай кылын вераськыны, удмурт кырӟан кылзыны-кырӟаны. Анастасия Тутаева, Светлана Вахрушева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош элькун инлыкен виль шулдыръяськон ортчоз Можга ёросын. Куноосты возьмало матыктӥсь кӧснуналэ. Ужрадэз дасясьёслэн аспӧртэм малпанзы улонэ пыӵалоз. Емышъёслы, гуртын поттэм сиён-юонлы нимысьтыз урамъёс сӥземын луозы. Кылсярысь, Нянь ульча, Йӧл, Сӥль, Чечы урам. Со ваньбуренызы соос возьмато пичи ужбергатӥсьёслэсь продукцизэс калыке поттоно шуыса, калык мед октоз соослэсь шуыса, олокытысь тани пӧртэм кунъёсысь ваем продукцилы со сыӵе замещение луэ. Тунсыко программа дасямын пиналъёслы но егитъёслы. Ужрадэ 14–17 аресъем пиналъёсты возьмало. Соос понна быдэ вуон интерактивной ӵошатскон луоз. Отчы Можга, Алнаш, Грах, Кизнер, Вавож ёросъёсысь егитъёс но яратӥсь паръёс пыриськыны быгатозы. Та дырлы ваньмыз. Выльысь пумиськом ӝытазе, ми тӥледыз тодматом кутскем нуналлэн иворъёсыныз. Ӟеч луэ.